Tuğtekin'in itibarı Dodurgan'ın itibarıdır. Yani senin itibarındır. Tuğtekin'in itibarını kurtarmalısın. İsyankâr Kayı Alplerine haddini bildirmelisin. Bu zor günlerimizde attığım her adım çığ gibi bana geri dönüyor Aytun. Görmez misin? Görürüm beyim. Lakin Ertuğrul'un burnunu sürtmek gerektir. Aksi halde sana itaat etmek yerine her adımında köstek olacaktır. Nasıl yapacağım bunu Aytun'um? Nasıl? Bir yanda canım kadar sevdiğim kardeşim Hayme. Öteki tarafta Oğuzların gözbebeği Ertuğrul. Kolay mı? Abdurrahman'ın hesabını gör. Bir taşla iki kuş vurmuş olursun. Hem Dodurgalılar mutlu olur, hem Kayı bedelini ödemiş olur. Ne oluyor? Ne işiniz var burada? Çekilin şuradan. Ne istersin Abdurrahman'dan? Çekilin şuradan. Çekilin, çekilin. Çek elini, asıl sen çek elini üstünden. Söyleyin, kim gönderdi sizi buraya? Ne istersiniz Abdurrahman'dan? Çekilin, Korkut Bey'in emri. Ne istiyorsunuz? Vakit geldi Abdurrahman. Ne pis pis sırıtırsın hain. Sonumun geldiğini ne sen ne de beyin karar veremez. Ancak Yüce Rabbim karar verir. Vahşi bir kısrağın terkisine bağlanıp leşin sürüklenirken bakalım böyle konuşacak mısın? Geç. Beyim, tam istediğin gibi oldu. Elini sımsıkı sardı. Şifa olur inşallah. Sayende. Artık çolak bir elim yok. Çelikten bir elim var. Hadi bismillah. Maşallah beyim. Maşallah. Beyim, ters giden bir şey olursa bana haber ver demiştiniz. Ne oldu? Abdurrahman'ı götürmeye geldiler beyim. Niyetleri fenadır. Bırakın!